Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram jadid kɛ go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Lɛr, ɛŋu mi thilɛ mal kɛ jɛ rɛy Nuääri? Tëëkɛ ti ŋuan ti pen kɛ ben malä rɛy Nuääri. Mɛ nhiam kɔaŋ, tap. Kɛ ɣöö jɛn ca jɛ kɛp lam mɛ nhiam. Kɛ ɣöö kɔaŋ math kɛ jɛ ɛ nɛy diaal ji̱ luaak Kuɔth, ɛmɛ nɛy diaal ɛn te raar tin kɔn tin ci te luaak Kuɔth. Politik cɛ wä rɛy luaak Kuɔth. Politik cɛ Nuääri yar wi̱i̱ kä kuɔr. Politik cɛ thia̱a̱ŋ thuk bo̱o̱th ni luaak Kuɔth. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ lueek kuthni da̱a̱k, cɛ lueek kuthni da̱a̱k ɛlɔ̱ŋ. Ci politik thia̱a̱ŋ kam ji̱ lueek kuthni, kuayni kiɛ ŋuɛ̈ni tin la cuɔ̱ŋ luaak Kuɔth. Ɛn politik cɛ ŋuɛ̈ni da̱a̱k. Kɛnɛ diaal tin go̱r kɛ mal kɛ rɛy luaak Kuɔth, ci kɛn te raar luaak Kuɔth. Mal dan in go̱r jɛ dee ji̱ la̱t ni rɛy luaak Kuɔth, kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th dan in tuɔɔk ti diaal tekɛ thi̱n, kɛ ɣöö nɛy diaal ci Kuoth ci kɛn ɛ ŋa̱c. Naath diaal tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ciaŋ kuth gueyni ɛ kɛl bä, kɛn bä jakä mal kɛ ɣöö cɛ bi te thi̱n. Ce̱tkɛ nɛy tin tueth kɛ wal, kɛ ɣöö bikɛ kuäärä jek, kɛn ɣöö bikɛ naath näk, mi tëëkɛ ram mi ci kɛn gaak kɛ jɛ, ɛn ɛmɔ cɛ ciaŋ Nuääri jak, kä ciaŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Go̱r jɛ ɣöö te ɣöö dee naath dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, kɛ ɣöö dee Nuääri, dee kɛn ciaŋ mi gɔaa ni jɛn dee kɛn ɛ la̱t lät. Dee ciaŋ kuth gueyni mɛn daan in dɛɛk na kiɛ mɛn dɛɛk Nuääri, dee jɛ woc kam ni Nuääri kɛ ɣöö dee kuth gueyni kiɛ wal tin kɔn tin yar kɛ na dee kä woc. Dee ciaŋ Nuääri dee rɛ cu gɔaa. Rik ka ni luaak Kuɔth. Nɛy diaal tin la̱t kɛ jiäk ka ni luaak Kuɔth. Nɛy diaal tin la̱t kɛ jiäk ka kä USA. Nɛy diaal la̱t kɛ jiäk ka kä Australia. Nɛy diaal in la̱t kɛ jiäk ka kä Western world kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy diaal la̱t kɛ jiäk ka kä Africa. Kɛ ɣöö kɛn la kɛn ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot, la kɛn a support kiɛ la kɛn a go̱r ɣöö to bi kɛn naath bi kɛn kɛ kuɔth. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk, la kɛn yio̱w ɛ jäk kä bi nɛy tɔ̱tɔ̱ bi kɛn ciaŋ mi jiääk mi ci nɔmɔ bi kɛn ɛ wä la lät kɛ ɣöö bi cut bɛ dee thi̱n. Kɛn ti kɛn diaal mi ka̱n kä kɔn go̱r ɣöö ba kä woc, ci ciaŋ Nuäär cɛ dee min ben kɛɛl. Kɛ ŋu mi dee la̱t kɛ ɣöö dee ciaŋ ɛmɔ dee rɛ kulɛ thil ɛn ciaŋ jiääk ɛmɔ? Kä ŋa̱a̱ni dee luɔ̱th tɔ ɛ Nuääri diaal kɛ ɣöö to dee ciaŋ mi jiääk mi ci nɔmɔ dee kɛ pal ruëëc kiɛ dee kɛ pal wëë. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dee rik ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ nhök kam ni nath. Kä rɛydɛ tuɔɔk kä bo̱o̱th tin nhɔk ɣöö dee mal te rɛy nath. Kɛ wuɔ̱cdiɛn kɛ rɔ rɛy jiäkni, kɛ ka̱pdiɛn kɛ rɔ cuɔ̱ŋ, kɛ ko̱ri kamnikiɛn rɛy kumɛ kä kɛnɛ rɛy luek kuthni. Kɛ ɣöö dee kɛ ca̱r kɛ ca̱r kɛl kɛnɛ ɣöö dee kɛ ja̱l kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi luni ɣöö dee Nuääri mat gua̱a̱th kɛl. Kɛ Nuääri mi kɛn kɛnɛ kɔn ŋa̱c ɣöö mɛn näk kɛ ŋu kiɛ mɛn jiääk ɛ da̱a̱n yär kɛ ŋu. Tëëkɛ ti ŋuan ti yär kɛ ŋi̱th nath ce̱tkɛ kɔaŋ kɛnɛ tap, ce̱tkɛ mɛn ca lan wän ɛn ɣöö tin kɔn ɛ yär kɛ nath ɛ kɔaŋ kɛnɛ tap. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ luaak Kuɔth kɛn ji̱ raar mäth kɛn kɛ tap kiɛ mäth kɛn kɛ kɔaŋ, dee mal dee jɛ kulɛ no̱o̱ŋ di. Kɛ ɣöö tap kɛnɛ kɔaŋ mi ci raan ɛ math tëë mi la wee yär kɛ ŋi̱thdu ɛ cäŋ mi ci dee gaak kɛ jɛ bi gaak kɛ jɛ bi cu go̱r ɔ ji̱n bi yiey nath, bi kä bath. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɛn kuth gueeny tin kɔn tin te rɛy Nuääri yär kɛ Nuääri. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dan na tuth kɛ jɛ nɔmɔ yär ɛ Nuääri. Kɛ ɣöö thil ram mi lɔr wi̱cdɛ mi dee mi jiäk dee lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi naan ɛ pen Nuääri ɣöö dee kɛ tekɛ mal ɛ ciaŋ jiääk ɛn daan ɛn jiäk kɛnɛ. Kä jiäk kɛnɛ kä ŋu? Jiäk kɛnɛ kä kɔaŋ kɛnɛ tap kɛ te tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn in yär kɛ Nuääri. Thil ram mi lɔr wi̱cdɛ mi dee mi jiäk dee lat. Raan lätdɛ mi jiääk kɛ ɣöö jɛn wi̱cdɛ cɛ lɔr. Mi tëë ram mi lɔr wi̱cdɛ cɛ mi jiäk dee lat. Mi ji̱ ram kɛl mi nhɔk ɣöö dee mal dee rɛ thi̱n, min rɔ rɔn bɛ cu mäth kɛ kɔaŋ, cu mäth kɛ tap. Kɛ kɔr gua̱th mi bär, bi rɔ ji̱ ɣöö tin kɔn tin bi lat bi ka ti gɔw, bi ka cuŋ, bi nhɔk ni mi gɔaa. Mi tëë mi jiäk mi raan lat bi jiök nɔmɔ cɛ gɔaa. Mɛn ni ji̱n bɔ mi ci go̱r ɣöö to bi rɔɔdu ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ, bi rɔ cu ka̱p cuɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö ci mi jiäk ci bi la lät kiɛ cia jɛ bi nyuak. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rik tin kɔn tin tuɔɔk rɛy ciaŋ Nuääri, dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi ji̱ ram kɛl kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n, bi channel bi support kɛ subscribing, kä nhɔk ni mal ni ciaŋ, kɛnɛ mat kɛ ɣöö bi ciaŋ Nuääri bɛ cu ben gua̱thdɛ. Kä jɛn gua̱th ɛmɛ ci lɔc tɛth lo̱ŋ kɛ ɣöö ciakä liŋ, bia tekɛ mal nɛmɛ ɛ Nuer Online TV, ku subscribe, bi ruacni diaal tin kɔn tin la̱tkɛ bikɛ cu jek kɛ mal. Mi ji̱ ram jadid bä go̱rɛ ji̱n bä bi comment kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱r mi tëëkɛ ruac mi guic ji̱ deri la̱t. Ɛnɔnɔ bia tekɛ mal. Bye bye.